Ӕхсӕнадон цардыуагӕй ӕвзӕрынц аивад ӕмӕ литературӕйы аппӕмы формӕ. Адӕмы царды сӕйрагдӕр цы вӕййы, уымӕй сфӕлдыстадон кусӕгӕн иуварс цӕуӕн нӕй. Курдиат ӕрдзӕй лӕвӕрд курдиат у, уый дын лӕвӕрд не рцыд, зӕгъгӕ, уӕд дӕхи цыфӕнды хъуыддаджы архайгӕйӕ дӕр дзӕгъӕлы тухӕнӕй марыс. Ӕрдз уыцы хӕдбындур курдиатӕй фӕхай кодта Таугазы фыртӕн. Аслан даргъуыды ном у, уӕвгӕ дӕ зонын куыд Бусик, афтӕ. Нырма никӕмӕй фехъуыстон, мӕнӕ Таугазты Асланмӕ бадзурӕм, йӕ фехъусын кӕнӕм, зӕгъгӕ. Уӕвгӕ мӕм бар дӕттыс Бусик, зӕгъгӕ дӕм дзурон, уый? Нӕмӕнгӕй. Хиуӕттӕ ныффахс адӕмӕн уӕлдай нӕ. Стӕй дын ӕхсызгондӕр уымӕн. Конечно. Гыццыл куы уыдтӕн, уӕд, вернее, куы фӕзындтӕн, уӕд мӕ мадӕн йӕ хистӕр ӕфсымӕры ус, бинойнаг, Мамсыраты Зинӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ къухтӕм айстам афтӕ. Ай, нӕ, бус хъӕбул уыдзӕн, бус, зӕгъгӕ. Ӕвӕдайрынмӕ фӕбус дӕн, фӕбус дӕн. Мӕм афтӕ хуыдтой хиуӕттӕ иу дӕр. Ӕз дӕр ӕй зыдтон. Хъӕлдзӕг сылгоймаг, Аполлоны бинойнаг. Асланмӕ куы мӕм фӕхъӕр кӕнынц, уӕд кӕсгӕ дӕр нӕ кӕндзӕн. Мӕхицӕй дӕр. Мӕхицӕй дӕр ферох. Мах Асланимӕ базонгӕ стӕм. Асланимӕ, зӕгъгӕ, рагӕй-ӕрӕгмӕ дӕр Бусик хон. Ӕмӕ дарддӕр дӕр Бусик хондзынӕн. Бусикимӕ фембӕлдыстӕм, мах Мӕскуымӕ ахуырмӕ куы цыдыстӕм, уӕд ныл вокзалы сӕмбӕлдысты, фембӕлдысты Хуссар Ирыстоны студийы. Мӕ се хсӕн уыдис иу цӕхӕрцӕст лӕппу, бур дзыккутимӕ, цъӕх-цъӕхид цӕстимӕ, мӕ иннӕтӕй уӕлдай куыддӕр ӕд кодта, сӕ хуызӕн нӕ уыдис, иннӕтӕ саулагъзӕй та бурхил. Ӕмӕ уӕд бахъуыды кодтон, стӕй базонгӕ стӕм, куы ахуыр кодтам, уӕд Бусик, зӕгъгӕ. Мӕнӕ ӕрбацыдис, мы ныхӕстӕ кодтам. Еныр не рдхордзинад Одермӕ цӕуы. Одермӕ уже цал аз, цал цал азы рацыдис. Стӕй ахуыр фесты, уыдон фесты ахуыр Хуссар Ирыстонмӕ ацыдис, стӕй уырдыгӕй Суренимӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ мах театры куыстой. Ӕмӕ Одермӕ иумӕ кусӕм ирон театры. Нӕ фыццаг фембӕлд сценӕ уыдис, хъазыдис дохтыр. Ӕмӕ йӕ ӕртӕккӕ нӕ зӕгъдзынӕн, цы спектакль куыд хуындис, уый, фӕлӕ хъуыды кӕнын, хирургы хъазыдис ӕмӕ уыцы цӕстытӕ афтӕ раст ма тӕккӕ йе рдӕммӕ разлӕууынц. Пронзительный ахӕм цӕстӕнгас уыдис, ахӕм цӕстӕнгас. Ӕз ӕрыгон актер уыдтӕн ӕмӕ куыддӕр ӕд кодтон, фӕлӕ тынг, тынг цӕстӕй уыдис. Ӕмӕ уӕдӕй бамбӕрстон, ай канд театралон актер нӕу, фӕлӕ киноактер. Ӕмӕ мӕ хъуыдытӕ раст уыдысты. Вы удивляете меня, господин полковник. На нас надвигается хаос, анархия. Или вы хотите, чтобы ваши земли захватили банды бездельников, а наши головы оказались под красной гильотиной? Будь моя воля, я сам бы снял голову всем тем, кто помог расшатать устои нашей жизни, в том числе и вам, господин социалист. Я против обращения к иностранным государствам. Я присягал царю и русской армии. В моем роду не было клятва преступников. Где царь? Где трон? Их нет уже. Еныр мӕнӕ цы фӕндагыл лӕудтӕ, аивады фӕндагыл. Ӕвӕццӕгӕн, дӕ фыд Гаврил, артист, ам Цӕгаты дӕр, Хуссары дӕр. Уый дӕ сразӕнгард кодта ӕви дӕ чи самидин кодта? Зын фарста у. Фӕлӕ ен гыццылӕй зынмӕ мӕ мад КГБ-йы куыста, фылдӕр уым ӕрвыста йӕ рӕстӕг. Мӕ фыд дӕр афтӕ театры уыд. Райсомӕй зӕгъай изӕрӕй. Мӕ уемӕ уыдтӕн. Ӕртӕ уырыссаг театр кӕм зӕронд Фактически ам схъомыл дӕн. Репетицитӕ дӕр, спектакльты дӕр. Мама, уӕд нӕ хъуыды кӕныс, уыцы рӕстӕг ма. Артистты кӕстӕртӕй ма чи уыди уӕд? Бирӕгъты Котик. Ӕмӕ кӕстӕр дзы ничи уыди уӕд. Зауырбег йӕ фыд. Йӕ фыд бирӕгъты Артист уыдис уый дӕр, нӕ? Котик о, артист уыди. Ну, Котик артист уыди, фӕлӕ йӕ фыд. Йӕ фыд. Йӕ фыд та кафаг уыди, по-моему. Кафджытӕ. Кафгӕ. Мӕ кафыди тынг хорз. Дам, хуыздӕр федта. Исамбаевы ивгъуыд куы бафарстой, кӕм дам сахуыр, афтӕ, ома, ирон кафт дӕр. Дам, мах махӕм лӕг ис, тынг арӕхстджын лӕг. Исамбаев афтӕ загъта? Исамбаев Бираговӕй загъта. Я, говорит, от него брал все это. Котик спектакльты хъазыди, бирӕ спектакльты. Мӕ иуӕй хатт хӕдзары куы баззадыстӕм ӕз мӕ ме фсымӕр. Дыууӕ уӕд дуӕрттӕ сӕхгӕдтам. Спектакль заман мӕ фыд Котикӕн афтӕ ауай ма бауай. Вацардыстӕм театрмӕ, проспекты. Акӕс ма цы абырджытӕ дам саразынц, маста дам ссудзой. Та Котик ӕрбацыди мӕ дуар хгӕд уыди. Фӕлӕ-иу бахостам, цӕй куыд стут, дзӕбӕх ма цы ссудзут. Хорз, мӕ та-иу алыгъди фӕстӕмӕ спектаклмӕ. Ахӕм митӕ хъуыды кӕн. Бирӕ хистӕр уыдаид. Ну, афтӕ уый кусгӕ кодта, ӕз ацыдтӕн сывӕллон. Ӕмӕ ды та сывӕллӕттӕй фӕрсын, ома артистты сывӕллӕттӕй. Ернӕм хӕдзармӕ ввахс уыди Балаты Владимир. Ӕмӕ йӕ фырты зыдтон, йӕ чызгин зыдтон, афтӕ уазӕгуаты ӕфсӕдыстӕм кӕрӕдзимӕ. 1979 азы ахуыр кодтам Гуырдзыстоны театралон институты ӕмӕ афтӕ рауад мӕ иу рӕстӕг ахуыр кодтам ӕз актеры факультеты, уый режиссеры. Ӕмӕ куыд фӕлтӕрдджын актер уыдис, ӕмӕ мын зӕгъӕн ис, ӕмӕ мыл ӕмцег кодта. Амыдта мын, цы хъӕуы актеры дӕсниады, дызӕрдыг кӕм кодтон, уымӕн-иу райхӕлдта. Ирон театрмӕ куы рбацыди, уӕддӕр иу сценӕйыл куыстам. Партнертӕ уыдыстӕм ӕмӕ йӕ куыд актер, афтӕ мӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ Аслан у тынг курдиатджын актер. У мӕнӕ йӕ удыхъӕдӕй чи хъазы, чи архайы, ахӕм актер. Фылдӕр ын бантыстис кинойы. Кино ӕмӕ театр алыхуызон жанртӕ сты, кӕд сӕ нысан иу у, уӕддӕр. Ӕмӕ кинойы цы сурӕттӕ сарӕзта, уыдон зӕгъӕн ис, ӕмӕ йӕ стыр курдиат рабӕрӕг кодтой. Фыды фарн, дам, мӕрдтӕм нӕ цӕуы, фӕзӕгъынц. Фыд йӕ фыртӕн йӕ миниуджытӕй нӕ фӕхай кӕна, уый гӕнӕн нӕй. Дӕ фыд цы сурӕттӕ арӕзтат спектакльты, сценӕйы, фылдӕр-фылдӕр дзы уӕддӕр дӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцыди кӕддӕр? Сидзӕргӕс хъуыды кӕнын зӕронд лӕджы хъазти Габо, зӕгъгӕ, вот йӕ образ. Ӕй мӕхимӕ дис куыд ныззӕронд и, зӕгъгӕ, цыхуызон зӕронд фыд мӕн и уый. Фӕлӕ зыдтон, же театр цы у, уый. Мӕ мӕм ахӕм нал касти фӕстӕ. Мӕ Фатимӕ. Фатимӕйы цы сурӕт сарӕзта? Фатимӕ Дзамболат хъазыд. Уый ма Александр Цӕрукъаты, уый та Ибрагим хъазыд. Мӕ уыдысты кӕнгӕ ӕфсымӕртӕ. Уый нӕ зыдтон. Мӕ иу сценӕмӕ куы бахӕццӕ сты, мӕнӕ кӕм мары Дзамболаты Ибрагимы. Уым-иу сыл худӕг бахӕцыд мӕ та репетици нал. Ӕм Зариффӕ йе вӕрӕг уыди спектаклы. Постоянно дӕр мӕсты кодта, ам та, дам, мӕн цытӕ кӕнут. Уӕд сывзӕрди дӕ хъуыдыйы Пёсы фӕндаг ӕрлӕууын ӕви ма дӕ ӕндӕр исты фӕндыдис? Мӕн бирӕ цыдӕртӕ фӕндыди. Ну, сывӕллон, сывӕллон, летчик, летчик дӕр. Моряк дӕр. Кӕд сывзӕрди ацы хъуыддаг, цалынмӕ сценӕмӕ нӕ рахызтӕн мӕхӕдӕг, уӕд ма мӕ хъуыдыйы дӕр нӕ уыди. Хъуыды кӕныс? Фӕлӕ Чъребайы ахуыр кодтон, уӕд мӕнӕ фӕзынди театр юного зрителя Тюз, зӕгъгӕ, при доме пионеров. Мӕ уырдӕм ме мбӕлттимӕ нӕхи сфӕкодтаиккам, уый нӕ зыдтам. Ӕвырдӕм бацыдыстӕм. Ӕвырдгӕй гыццылгай-гыццылгай райдтам. Мӕнӕ къухдариуӕггӕнӕг уыди Гӕззаты Степан, зӕгъгӕ. Актер дӕр уыдис Мӕ еумӕ гӕсгӕ райдтам гыццылгай-гыццылгай спектакльтӕ вӕрын, хъазын. Мӕ ивӕд мӕ туджы бахсти тынгдӕр. Ӕмӕ уырдӕм куыд афтыдыстут? Ам цӕргӕйӕ, Гаврил ам театры кусгӕйӕ? Мӕ мад, мӕ номы климат нӕ бӕззыд. Ӕвырдӕм алыгъдыстӕм мӕ фыддӕр. Цалдӕр актер уыди мӕ царды, кӕдонимӕ уыди ӕцӕгдӕр цымыдисаг куыст, диссаджы куыст, ӕнахуыр куыст. Ӕз куы рбацыдтӕн театрмӕ, уӕд мын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын уыди. Уый тыххӕй ма алы адӕймагӕн дӕр, алы ӕрыгон фӕсивӕды, алы сывӕллонӕн дӕр зын вӕййы йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнын. Уӕлдайдӕр та ирон театрмӕ куы ӕрбацӕуай, ахӕм театр, хъуыстгонд театр ацы сценӕйы бирӕ адӕм куыстой, кӕцытӕ уыдысты ӕцӕгдӕр диссаг, диссаг Ирыстон фидыц. Ӕмӕ куы рбацыдтӕн, уӕд мӕнӕн дӕр уыди зын цыдӕр уавӕрты. Ӕмӕ-иу тынг ӕххуыс кодта, тынг ӕххуыс кодта. Ныр дӕр ӕххуыс кӕны. Йемӕ куы кусай, уӕд цыма мӕнӕ де мбал у, де мгар у, ӕмӕ дӕ бирӕ уарзы. Мӕ уый ӕдзухдӕр фенкъарыс, бирӕ дӕ кӕй уарзы, уый. Мӕ мад ын афтӕ Иу ныхас дын зӕгъдзӕн, уыцы ныхасмӕ гӕсгӕ дӕ роль дӕр аивдзынӕ. Се ппӕт адӕм афтӕ не сты, сӕ рольтӕ се ппӕт ӕнцонтӕй нӕ райхалынц. Бусик та йӕ роль ӕнцонӕй райхалы, мӕ мад ын дӕхи роль дӕр райхалдзӕн, мӕ та дын ӕй ногӕй сбӕтдзӕн, мӕ дын ӕй бамбарын кӕндзӕн. Уый тыххӕй мӕ у тынг зондджын адӕймаг. Тынг бирӕ каст йӕ цард-цӕрӕнбонты ӕмӕ мын йемӕ вӕййы ӕнцон ныхас кӕнын дӕр. Кӕмӕй фенын, зӕгъӕм, театрмӕ ӕрбацыди, уӕд ӕй ӕнӕмӕнг ӕрлӕууын мӕ йемӕ истӕуылты аныхас кӕныны тыххӕй мӕ алы хатт дӕр цыдӕр ног хъуыдыимӕ ӕрбацӕуы. Скъола фӕдӕн, мӕ как раз ардыгӕй студия уыди. Ну, иу аз уже ахуыр кодтой Цӕгатӕй. Мӕскуымӕ студи ахуыр кодта уыдон. Мӕнӕ Суанты Хъазиты тӕттӕ. Мӕ ӕвдон курсмӕ фыццагмӕ вроде бы радтон экзаментӕ дӕр, фӕлӕ разӕгӕй нӕ бахаудтӕн. Мӕ иу аз йӕм фӕдӕн, фӕлвӕрдтон мӕхи. Ӕртыккаг курсӕй мӕм та уырыссаг студимӕ бахауын. Уырыссаг ӕвзаг дзӕбӕх куы нӕ зонӕттӕ, ничи айсдзӕн исырдӕм. Мӕм акцент кӕй уыди, уый фӕдыл конкурсты рацыдтӕн, фӕлӕ ӕвзаджы тыххӕй. Ӕмӕ уӕд ма ӕз иу хъуыддаг зонын. Щукины номыл институт нӕ фӕдӕ, фӕлӕ Щепкин. Уый та уже Хуссар Ирыстонӕй ацыдтӕн. Фӕстӕмӕ раздӕхтӕн? Фӕстӕмӕ раздӕхтӕн. Фӕдӕ Сады дӕр ма фӕдӕн, уже мӕ призыв ӕрцыди фсадмӕ. Сады фӕдӕн мӕ фӕстӕмӕ театры мӕ бацыдтӕн. Ну, куыд стажерӕй афтӕ. Ахуыр ма куы кодтам Мӕскуыйы, уӕд нӕ ахуыргӕнджытӕй иу Хейфиц Леонид, уый Таугас Асланмӕ гӕсгӕ бахъавыд сӕвӕрынмӕ Ричарды. Бирӕ Ричардты федтон театр уый фӕстӕ, фӕлӕ дзы Аслан хуызӕн никӕцы уыди. Райсомӕй изӕрмӕ йӕ мидхъуыды уыди ӕрмӕстдӕр Ричард. Ӕмӕ йӕ цӕйдӕр тыххӕй нал бафӕндыди кӕронмӕ бакусын уыцы спектаклы. Иу хъуыддаг ма мын зындгонд у, ӕмӕ Тбилиси режиссеры курсыты кӕй фӕдыл, уый. Дӕхи зонд дӕр фтыди, уый? Мӕхи зонды не рцыди. Как раз нын радтой дыууӕ бынаты. Мӕ конкурс уыди мӕ дзы бахаудтам ӕз мӕ Хасан Джусойты. Фӕлӕ цӕуинаг нӕдӕр уыдтӕн. Цалынмӕ мӕ фыд ибон рцахстам, афтӕ. Дыууырдӕм куы нӕ ацӕуай, уӕд дӕуӕн фыд нал и. Мам цы гӕнӕн уыдис дӕр. Ацыдтӕн. Разӕгӕй фӕсмон дӕр нӕ кӕн, фӕлӕ фӕдӕнӕй кӕсы дыккаг курсмӕ бацыдыстӕм. Мӕнмӕ актерский фӕуд нӕ уыди. Уыцы предметтӕ нал цыдыстӕм, фӕлӕ именно режиссурӕмӕ схаудис уыдон. Мӕ ӕртыккаг курсӕй фӕндзӕм курсмӕ Фӕстӕ Хуссар театрмӕ рыздӕхтӕ? Хуссар театрмӕ рыздӕхтӕн, уым акуыстон. Стӕй уырдыгӕй куы рацыдтӕн, уӕд ардӕм. Фӕлӕ мӕ ам режиссерӕй айстой. Уым актер дӕр куыстон мӕ режиссерӕй дӕр. Ӕмӕ дын дзы куыстытӕ уыди режиссер? Уыди. Сывӕрдтай? Сывӕрдтон. Ну, дыууӕ аргъауы, стӕй ахӕм стыр сӕйраг чи уыди, уый Аланты ус-паддзах. Уанеты. Пьесӕмӕ гӕсгӕ. Ам дын ницы бар радтой? Ам... Куырстӕн уӕд нӕ. Фӕстагмӕ мын радтой иу спектаклмӕ. Цӕмӕй бирӕ ма бахъуыдаид кусын мӕнӕн, уый тыххӕй Аланты ус-паддзахӕй райдтон, фӕлӕ у бынтон ӕндӕрхуызон ӕвӕрд. Ам. О. Мама, ӕнхъӕлдӕн цавӕрдӕр аргъау дӕр Саламты Къолайы. Аргъау дӕр. Ам аргъау дӕр сӕвӕрдтон. Уый хъуыды кӕнын. Цӕуыннӕуал бафӕндыди дарддӕр ахӕццӕ кӕнын уыцы куыст? Ай. Мӕн цы заман фӕндыди кусын, уӕд актертӕ дӕр уыдис. Именно мӕн чи хъуыди, ахӕм актертӕ. Нӕ уынын, кӕимӕ сывӕрдтай ном дарддӕр. Именно мӕн цы фӕндыди сывӕрын, уый. Мусик, бафӕрсын аипп ма уӕд, фӕлӕ актеры йӕ размӕ хӕсӕвӕрдтӕй нӕ фӕфарстӕуы. Актер уӕвгӕйӕ уӕддӕр исты хӕсӕвӕрдтӕй Хёсы сурӕт саразын. Уыдис ахӕм. Фыццаджыдӕр мӕм ахӕм хъуыды уыди, цӕмӕн Азаревич уыди ахӕм режиссер, кӕцы Хуссар Ирыстоны вӕрдта спектакль Макбет, зӕгъгӕ. Ме цӕттӕ кодтам фестивальмӕ Шекспировский фестиваль уыдис Гуырдзыстоны Телавы. Мах та аластам Макбет. Луккаты Эвелина, уый та Леди Макбет хъазыди. Райстам фыццаг бынӕттӕ. Ды кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕхӕдӕг. Стам Макбет хъазыд. Мӕ мегъвин это хуцесимӕ адих кодтам па. Уый дӕр фыццаг, ӕз дӕр фыццаг бынат. Хӕрзӕрыгон актер куы уыдис Хуссар Иры хъазгӕйӕ, уӕд сын ӕвӕрд уыдис Макбет Шекспиры Макбет ахъазыдис дзы сӕйраг роль. Ӕмӕ Телавийы уыдис фестиваль, Шекспиры фестиваль. Ӕмӕ хьом зындгонд гуырдзиаг актер Отари Медвенету Хуцесимӕ бацахстой, фыццаг бынат сын адих кодтой сӕ дыууӕйыл. Ӕмӕ уый кӕуылты уыдис ӕрыгон актер ӕмӕ фӕлтӕрд актер ӕмӕ иумӕ иу бынат куыд бацахстой, зӕгъгӕ. Мӕ цӕстытыл уайы, ды цавӕр Гамлет уыдаис, уый. Ёмӕ цы дзуапп раттис цымӕ? Никуы хъуыды кодтон, йӕ. Никуы дӕ фӕндыди Гамлет уӕвын? Нӕ, разӕгӕй нӕ. Ер актертӕ, ер дӕ амплуайы чи цы актертӕ кусынц, уыдонӕн сӕ фылдӕр Гамлет сурӕт саразын фӕфӕнды. Мӕ ахӕм актер нӕй Гамлет ахъазын кӕй нӕ фӕнды, разӕгӕйӕ. Ӕз дӕр уый зӕгъын. Фӕлӕ йыл бӕстон никуы ахъуыды кодтон. Уыд цӕуылнӕ цы? Цы хуызон уыдзынӕн мӕхи мӕ Макбедыл дӕр никуы хъуыды кодтон. Гыццылгай, гыццылгай кусгӕ кусын мӕм цалынмӕ йӕхӕдӕг не рцыди, цӕмӕн ахӕм, кӕм ахӕм. Цыфӕнды отрицательный роль куы уӕддӕр ӕй лӕг йӕхимӕ хъуамӕ цӕйдӕр мидӕг раст кӕна. Йӕ мӕн афтӕ бакодта ӕвзӕрдзинад. Мӕ афтӕ кӕнын хъуыди. Мӕ куы нӕ сраст кӕнай, уӕд сценӕйы дӕр рӕстмӕ рон нӕ уыдзӕни. Фыццагдӕр мӕ фӕнды зӕгъын нӕ ӕфтауӕн ныхасӕй, кӕй дӕн сӕрыстыр ӕмӕ буз мӕ бинонтӕй. Хистӕр фӕлтӕрӕй райдай ӕмӕ кӕстӕр фӕлтӕры онг. Махӕн нӕ бинонты хсӕн ӕгъдауӕн ӕмӕ фӕткӕн стыр нысаниуӕг уыди алыхатт дӕр. Гъеныр дӕр афтӕ у. Ӕмӕ кӕд ацы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг миниуджытӕй ӕз мӕ сӕрмӕ иу мисхал, иу таг ӕрбайстон мӕ сӕрмӕ, уӕд уый у мӕ бинонты сгуыхсинад. Усик, хъуыды ма йӕ кӕныс, ёй кӕцы аз уыди, ёй бӕлвырд 1995 аз уыди, ӕнхъӕлдӕн ӕви фӕстӕдӕр уыди. Азат Рафиков Ам Монна ванна куы сӕвӕрдта. Афтӕмӕй мӕ баластам ӕз дӕр уемӕ, афтӕмӕй Бельгимӕ. Хёсы рӕстӕг дӕ бон у хъуыды кӕнын? Хъуыды кӕнын. Ӕмӕ дӕм куыд кастис? Еуӕды хуызӕн спектакль вообще ирӕттӕм еу ис. Куы бахъӕуы мӕ кӕм хъӕуы, уым сӕ тых. Уым куы ницы уой, уӕддӕр цыдӕртӕ свӕййынц. Ай хуызӕн спектакль нӕ уыди. Нӕдӕр ам, нӕдӕр Уырысы, нӕдӕр кӕмӕй нӕ хъазыдыстӕм, сегас хуыздӕр спектакль ӕм радтам. Дӕ зӕрдӕмӕ цыдис йӕ ӕвӕрд нӕ, куыд куыста Рафиков немӕ? Актертӕ куыд архайдтой, ӕви ӕвӕрд хорз уыдис. Фӕлӕ уӕд хуызӕн актертӕ иууылдӕр даже массӕйы чи уыди, ансамблтӕ, фылдӕр ансамбль массӕйы архайдтой. Ӕмӕ дзы амӕй ай дӕсныдӕр актертӕ, уый дын зӕгъай. Мӕ адӕм ды куы нӕ кастай, нӕ дӕ Мӕхӕдӕгӕй нӕ Мӕ дӕмӕ куыд фӕкасти хорз спектакль, уӕд хорз ацыди спектакль. Спектакль йӕхӕдӕг нӕ фӕлӕ хорз ын ацыдис. Хорз ацыдис, куыд арӕзт уыди, уый дӕр мӕ зӕрдӕмӕ Аныстӕрхон. Федтон уӕд Хёсы хуызы спектакль. Ис ахӕм адӕймӕгтӕ, ӕмӕ сӕхи ӕвдисын зонынц. Се взаджы цъуппыл мыд вӕййы, сӕ дӕлӕвзаг та марг. Фӕлӕ адӕмы цӕст уынаг у. Адӕмӕй ницы бамбӕхсдзынӕ. Иу бон де взӕрдзинӕдтӕ хурӕргом фӕуыдзысты. Аслан фыццаджыдӕр уртхорд. Сценӕйы йемӕ куы кусай, уӕд мацӕмӕй тыхс. Зоныс ӕй кӕддӕриддӕр, дӕ мидӕг цы рбахастай, дӕ зӕрдӕйы цы ис, уый дӕ бон сценӕйы зӕгъын дӕ цыдӕриддӕр фӕнды, уый дӕ бон куыд у, афтӕ зӕгъ. Уымӕн мӕ дӕ партнер у Аслан. Мӕ цы энерги рбахӕссай, ахӕм энергийӕ дын дзуапп ратдзӕнис. Ӕмӕ уый тыххӕй у, куыд мӕн афтӕ партнеримӕ сценӕйыл ӕмӕ тынг-тынг афтӕ Хуыцауы лӕвӕрдӕй ис. Йӕ цӕст та Ерманы театры дӕр куыд у, фӕлӕ кинойы та бынтон йӕ фӕлгонц, йӕ цӕстытӕ цы фӕхъазы, уый кадр тынг чувствовать кӕны, тынгӕй, тынгӕй ӕмбары, тынг, тынгӕй къары. Ӕмӕ йӕм афтӕ куы фӕкӕсы лӕггод, зӕгъӕд, Куысма Асламова та цы диссӕгтӕ вдисы, нӕй дӕ цӕрӕнбон бирӕ уа. Фӕлӕ фылдӕр та у режиссер. Бусик, иу ӕмӕ дыууӕ кинонывы нӕ куыстай, ӕмӕ дӕ фылдӕр-фылдӕр режиссертӕй кӕимӕ ӕнцондӕр дын уыди кусын? Уӕвгӕ дын бирӕ куыстытӕ ис ам Ирыстоны кино аивады нӕ, фӕлӕ ӕндӕр рӕтты дӕр Уӕрӕсейы. Фылдӕр кӕимӕ ӕмбӕрстон, нӕ кӕрӕдзи уыди Нарик. Алкӕимӕ дӕр хорз, фӕлӕ Нарикимӕ фылдӕр дӕр бакуыстам, стӕй кӕрӕдзи хуыздӕр ӕмбӕрстам, цӕстӕнгасӕй дӕр. Стӕй мӕм афтӕ каст, цыма Нарик актеримӕ хуыздӕр куыста иннӕтӕй уӕлдай. Хуыздӕр куыста. Афтӕ. Мӕхер дӕ кино сурӕттӕм куы фӕкӕсыс, искуы сӕм фӕкӕсыс уӕвгӕ? Стӕм хатт. Уӕд дӕ фӕфӕнды исты аивын, ам раст нӕ мӕхи нӕ Уый алы куыст дӕр афтӕмӕй. Цӕстуарзон, сыгъдӕгзӕрдӕ, ӕргом ныхас ӕмӕ курдиат куы баиу вӕййынц, уӕд сӕ хицау цавӕр адӕймаг у, ууыл дзурын нал фӕхъӕуы. Уымӕн ӕмӕ ахӕм адӕймаджы алчидӕр хионыл фӕнымайы. Бахъуаджы заман йӕ фарсмӕ чи рбалӕудзӕн, йӕ циныл цин, йӕ хъыгыл хъыг бакӕндзӕн. Куыд партнер, афтӕ уыди йемӕ тынг ӕнцон кусын. Артистӕн йӕ цӕстыты куы вӕййы хъуыды, уӕд уымӕй хуыздӕр ницы и. Дӕуӕн дӕр ӕнцон у мӕ йӕхицӕн дӕр. Иумӕ куыстам цыппӕрӕм курсы отрывокты, равзӕрстам Фуэнты Авехуна, ӕз Франдоса, Аслан Хуссар Ирыстоны театры адӕмон артисткӕ. Мӕ уый та уыди Лауренсия. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, Франдос ӕмӕ Лауренсия кӕрӕдзи уарзынц, кӕмдӕр фембӕлдысты. Тӕккӕ заманы дуртӕ ркалдысты, ӕрбаздӕхти цуанӕй. Ӕмӕ ахъӕбыс кодта ӕмӕ Бусик нӕй, Аслан нӕй, нӕй. Барӕй йын ахӕм митӕ кодта, ома дарддӕр цы кусдзысты. Вот ахӕм ӕнӕ юморӕй дӕр гӕнӕн нӕй. Куысты мидӕг мӕ уый дӕр афтӕ ӕмбарын мӕ хорз мидӕг. Ахуыр дӕр кодта тынг хорз. Нӕ йын уыди ахӕм предметтӕ, мӕ кӕцымӕ зивӕг кодта. Йе стӕй йӕ тынг бирӕ уарзтой. Царевы курсӕй нӕм иу цалдӕр лӕппу ссыдысты уазӕгуаты Ирыстонмӕ. Кусиккимӕ ӕфсымӕрты хуызӕн цард кодтой. Мӕн бирӕ рдхӕрдтӕй Асланӕн. Ӕвзӕр куы уыдаид, куыд ӕрдхорд, афтӕ уӕд ын бирӕ рцӕртӕ дӕр нӕ уыдаид. Кӕд мӕ фӕрсыс, куыд актер афтӕ амондджын у? Нӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй раст ма уон, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ. Бирӕ, бирӕ рольтӕй йӕхӕдӕг йӕхи фӕиппӕрд кодта ӕмӕ сӕм нӕ бацыди хӕстӕг. Цӕмӕн? Уый та у йӕхи мидхъуыдыйӕ. Усик, ӕмӕ уӕд, зӕгъӕм, мӕнӕ драматургийӕйы рдыгӕй та никуы дӕ фӕфӕнды афтӕ ӕрбадӕн ӕмӕ ныффыссын исты сценарий? Расагӕ никуы. Фӕцыдӕр хъуыдытӕ лӕгмӕ, фӕлӕ мӕнӕ уыйонг бацӕуынмӕ райсмӕ нӕм мыхуыр кӕмӕ ныффыс, цы хъуыдытӕ ис, уыдон. Мӕнӕн ӕнцондӕр у авторимӕ кусын, допустим. Чидӕр ныффыста, уымӕ афтӕ кӕс, мӕнмӕ та ацы ран ӕндӕрхуызон кӕс. Вот афтӕ. искӕимӕ? Мӕнӕ спектакльты иу куы кусы лӕг, уӕд, допустим, то Ванеев, Алан Туш паддзахы тынг бирӕ фарстатӕ мӕм уыди йӕ пьесӕ фыццаг хатт нӕмӕнгӕй дӕр кӕд дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуыс, куыд зӕгъӕм, афтӕ уӕд ӕй алцӕмӕ дӕхӕдӕг сывӕр. Йӕ ныффыста, иста дзы мӕнӕ аивдзинӕдтӕ сраст кӕнынмӕ хъавын. Мӕ уый кӕй нӕ бафӕнддзӕн. Уый дӕр ӕй ӕмбары, мӕн хорздзинад фӕнды спектаклӕн. Тынг бирӕ кинонывтӕ хъазыдис, тынг бирӕ. Уымӕн ӕмӕ кинойы уыдис тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Афтӕ йыл бӕхыл куы ӕрбацӕйцыдис, уӕд-иу бӕрӕг уыдис, ай къняз у, зӕгъгӕ. Ӕнӕуи дӕр ныхас дӕр куы фӕкӕны, цыдӕр ӕм ис, цыдӕр йӕ фыдӕлтӕй, ӕмӕ йӕм уыцы уӕздандзинад, стӕй уыцы стать его вообще тынг диссаджы адӕймаг у. О, хиуылхӕцгӕ, хиуылхӕцгӕ адӕймаг. Иу спектаклимӕ архайдтам Бусиккимӕ, уыди Гонзаго. Ӕмӕ йӕ сӕвӕрдта Дзуттагаты Хъазбег. Хъазбеджы бирӕ уарзтам, уый тыххӕй ма актерты, иу се ппӕт режиссерты актерты нӕ фӕуарзынц. Хъазбег та йӕ актерты афтӕ иу уарзта, мӕ сӕ афтӕ ӕртымбыл кодта, йӕ зӕрдӕмӕ чи цыди, уыдон. Мӕ афтӕ рауад мӕ спектаклы иууылдӕр ахӕм рӕсугъд, хӕрзконд, зондджын актертӕ бахаудысты. Мӕ ацы хатт куыстон Бусикимӕ дӕр, Терезӕимӕ дӕр. Ӕмӕ Бусик сценӕмӕ куы рацыди, уӕд-иу ӕм фӕскулисӕты кастыстӕм. Ӕмӕ ныртӕккӕ та цы зӕгъдзӕн, зӕгъгӕ. Куыд партнер та сценӕйы уыди тынг диссаг. Тынг ӕнцон у йемӕ кусын. Сценӕмӕ рахызтӕ, уӕд раст цыма мӕнӕ дӕхи царды дӕ, раст цыма дӕхи мгӕрттимӕ дӕ. Никуы ницы къуылымпыдзинад ййафы адӕймаг Бусикимӕ иумӕ сценӕйы куы уай, уӕд. Уый тыххӕй ма куыддӕр ӕххуыс нын фӕкӕны. Ахӕм уавӕрты нӕ никуы бавӕры, цӕмӕй нын зын уа сценӕйы уый. Иуӕй-иу актертӕ афтӕ дӕр фӕкӕнынц, сӕхи уӕлиау сисынц ӕмӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ куыд акӕндзыстут, зӕгъгӕ. Бусик-иу афтӕ никуы бакодта. Ӕрыгон фӕсивӕдӕн-иу ӕдзухдӕр ӕххуыс кодта ӕмӕ-иу нын уыди ӕнцон йемӕ, ӕнцон ӕмӕ диссаг. Бирӕ хатт нӕ артисттӕ Сурӕтыл кусгӕйӕ сӕ тых саразынц адӕймаджы характер ӕрмӕст ӕвзаджы фӕрцы равдисынмӕ. Артист Таугазты Асланмӕ уый нӕ хауы. Ай, Хуыцауӕй ард хӕрын, мӕ фырты амондӕн нӕ бавгъау кӕнин мурддӕр низ. Кӕй равзардзӕн Фатимӕ? Чи уыдзӕн? Мӕйы фӕстӕ ма бӕрӕг кӕндзыстут, ӕмӕ уыдзӕн бӕлвырддӕр уӕд нӕ ныхас. Кӕцырдӕм, куыд ӕмӕ цы ранмӕ цӕудзӕн фӕндаг, сбӕлвырд уыдзӕн уӕд. Ӕнӕхӕрд зӕххытӕн кӕрон дӕр нӕй кӕрон. Ныр та уал хъазтмӕ бакӕсӕм ӕмӕ ӕрымысӕм ӕвзонджы бонтӕ. Ой, цӕй амондджын уыдзӕнис уыцы къона! Уӕд уарзондзинадӕн та цы аргъ кӕныс? Кӕмӕ уарзондзинад? Цӕмӕ? Абоны царды мӕнӕ кӕд уарзондзинад аирвӕзын кӕнӕн дӕр ницы. Ӕртӕ ма бакӕсытӕ сӕ кӕрӕдзимӕ фесты адӕм чен амонд ӕрцыди. Уарзондзинад куы нӕ уа, уӕд адӕм дӕр нал уыдзысты. Фаг уарзондзинад радтай дӕ ныййарджытӕн, дӕ фыдӕн, дӕ мадӕн, куыд дӕм кӕсы абон? Нӕ, бӕргӕ лӕг ма афтӕ изӕрыгӕтты ахъуыды кӕны. Ӕм афтӕ хъуыдис мӕ мадӕн ӕндӕр ахъӕбыс кӕнын. Ӕм мӕ фыдимӕ ӕрбадын, мӕ йемӕ адзурын. Дӕ фыды бирӕ цӕмӕйдӕрты нӕ бафарстай? Тынг бирӕ. Мӕ сын абон дзуапп нӕ зонын. Уый та мын афтӕ, рауай, уый дӕ сахуыр кӕнон, рауай, уый дын радзурон. Цӕй ма кӕдӕм, кӕдӕм ирвӕзын цудӕттӕйттӕ. Йӕ заманы не спайда кодтон ӕз хъуыддӕгтӕй ма абон та. Лӕг кӕй бафӕрса, уый нал вӕййы. Дзуапп дын ничи ратдзӕн. Мӕ фыдӕн ис тынг хорз ӕрдхорд ӕфсымӕртӕ. Бирӕ азы сты иумӕ. Тынг ӕххуыс сты кӕрӕдзийӕн ныхасӕй дӕр, ахастӕй дӕр. Мӕ уый тынг бафӕзминаг хъуыддаг у, батӕхудиаг хъуыддаг. Ӕвӕццӕгӕн дӕхӕдӕг хорз адӕймаг куы уай, уӕд дӕ алыварс дӕр хорз адӕмы джени. Ӕмӕ тӕхудиаг у мӕ фыд. Ӕвӕццӕгӕн ардыгӕй райсоммӕ дӕр йӕ хорзы кой кӕнин ӕз, фӕлӕ мӕ фыд афтӕтӕ нӕ уарзы. Иу хатт азырстам Хуссар Ирыстонмӕ ӕмӕ нын ис ахӕм дзӕбӕх ӕрдхорд Джемал, зӕгъгӕ, уыдис министр здравоохранения Джыккайты Джемал. Йемӕ фӕбадтыстӕм, Хуыцаумӕ бакуывтам, нӕхи бафӕдзӕхстам, стӕй зарын байдыдтам. Мӕ фыццаг хатт фехъуыстон Бусик заргӕ кӕной, уымӕн цы хъӕлӕси, цы рӕсугъд хъӕлӕси, стӕй куы фӕзары, уӕд зӕрдӕбынӕй, цы зары, уый иуылдӕр зӕрдӕбынӕй. Хаттӕй-хатт фӕхъусын ӕмӕ цъӕлхъӕр цъӕлхъӕр кӕнынц заргӕ нӕ, фӕлӕ цъӕлхъӕр. Амӕн та афтӕ зӕрдӕбынӕй цыдис уыцы зарӕг. Стӕй ма, ӕвӕццӕгӕн, гыццыл сӕндӕр ахуыпп кодтам, стӕй ма изӕрыгон хӕхтӕй уыцы тӕф цыдис, диссаджы тӕф ӕмӕ уыцы зарӕг, ӕмӕ афтӕ мӕ зӕрдӕ куыддӕр. Абон дӕр ма уыцы ныв мӕ зӕрдыл лӕууы. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ лӕудзӕнис мӕнӕн мӕ зӕрдыл. Иу заман иу ӕрдхорд нӕ Хӕныкъаты Вало Хуссары цӕры. Ӕмӕ йӕ райгуырӕн хъӕу Згъубирмӕ иу арӕх уыдыстӕм уым. Атынӕгтӕм-иу нӕ фӕхуыдта. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон хӕдзарӕй дӕ чи рауадздзӕн, нӕ лӕггадӕй мӕнӕн адӕрдтытӕ кодтой. Ӕмӕ фӕндагыл фӕурӕдтам иу ранмӕ. Машинӕты фӕстӕмӕ бабадӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ Аслан нӕй. Фесӕфти. Аслан, Бусик. Нӕй, лӕг фесӕфт. Мах дӕр старстам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Тӕккӕ фарсмӕ цӕугӕдон. Баталынги. Емӕ загътам, ацӕуӕм берӕ мӕй талынгӕ, бонӕй кӕм не ссардтам изӕр рухсӕй, уым мӕй талынгӕ куыд ссардзыстӕм. Нӕ машинӕты бабадӕм, зӕгъгӕ, нӕ размӕ рахызти. Къутӕртӕй къудзиты фӕбадти ӕмӕ нӕм уырдыгӕй дам, ну что, испугались, да? Уӕд дӕ кинонывы сарӕзт сурӕттӕй дӕм фылдӕр-фылдӕр хъуыды кӕм ис, стӕй кӕй сарӕзтай, нысанмӕ бахӕццӕ дӕ, уыдонӕй кӕцы у уыцы сурӕттӕй? Ну, афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ хуыздӕр куыст мын нӕй, зӕгъгӕ. Сегас зындӕр мын уыди мӕнӕ зӕронд лӕджы кӕм хъазыдтӕн, Возвращение Уырызмӕг, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дӕ уӕд Гавриил, дӕ фыд, ӕппӕт фыццаг дӕ сценӕйы куы федта, уӕд дын цы фиппаинӕгтӕ загъта? Ницы, уымӕн мӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фӕндыди мӕ мӕ фӕтӕрсын кӕна. Исты мын куы загътаид, уыцырдӕм нӕ кусы, зӕгъгӕ, уӕд чи зоны загъта, вообще нӕ фӕндыди мӕ актер суӕвын. Цӕмӕй суӕвын, нӕ йӕ фӕндыди. Фӕлӕ йӕ куы бамбӕрста, фӕстӕмӕ дзы задний ход нал ис, уӕд, уӕд, уӕд ӕй нӕ фӕндыди мӕ мӕ уайдзӕф мын бакӕна исты. Афтӕ, куыд мӕнӕ ӕмбал, афтӕ йын загъта. Фӕтӕргай уай. Мӕн ацы ран афтӕ хуыздӕр нӕ уыдаид зӕгъӕм, кӕнӕ. Фӕлӕ арӕх нӕ ныхас кодтам, куысты никуы дзырдтам мах. Сценӕйы дӕр куыннӕ хъазтис, арӕзта бирӕ алыхуызон сурӕттӕ. Тынг домаг адӕймаг у, куыд актер, афтӕ домаг. Режиссертӕй дӕр, йӕ партнертӕй дӕр. Цалынмӕ лӕмбынӕг банкъара йӕ цы сурӕтӕн бабар кодтой, уый миддуне, уӕдмӕ сӕ суӕгъд нӕ уагъта нӕдӕр режиссерты, нӕдӕр йӕ партнерты. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ абоны режиссертӕ зивӕг кӕнынц. Асланы се спектаклтӕм фӕхонын. Уымӕн ӕмӕ къӕдзгӕ егъау хъыгдаргӕ сӕ кӕны. Йӕ бирӕ фарстатӕй, йӕ бирӕ хабӕрттӕй. Профессионалон миниуджытӕ уыдон хорз сты, фӕлӕ адӕймаг йӕхӕдӕг куыд адӕймаг куы нӕ бӕзза, уӕд цыфӕнды бӕрзонд къӕпхӕнтӕм куы схиза йӕ куысты мидӕг, йӕ хорзы кой уӕд ничи ракӕндзӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ. Мах театры бинонтӕ стӕм, уымӕн ӕмӕ иуӕй-иутӕ 10 ӕмӕ 20 азӕй фылдӕр фӕкуыстой ам. Нӕ цард кӕрӕдзи хсӕн цӕуы. Ӕмӕ алцыдӕр фӕзонӕм, кӕмӕндӕр йӕ зындзинӕдтӕ дӕр фӕзонӕм. Хорз къахдзӕфтӕ куы фӕкӕна адӕймаг, уӕд уый кой дӕр фӕкӕнӕм. Ӕмӕ мах Аслӕнбеджы не хсӕн, Аслӕнбег дӕр ӕй нӕ хонӕм, Бусик. Афтӕ нын баззад Бусиккӕй. Уе бон афтӕ ныззарын куы уаид, нӕ уӕд ын ныззарин. Ахӕм рӕсугъд адӕймаг у, зӕрдӕхӕлар, ӕргомзӕрдӕ. Ӕмӕ Бусик, ӕвӕццӕгӕн, кӕддӕр райгуырди дзӕбӕх, зӕрдӕхӕлар сывӕллонӕй. Ӕмӕ не хсӕн ис абон дӕр, ӕмӕ ӕз уымӕй мӕ сӕр бӕрзӕндты хӕссын. Уымӕн ӕмӕ ахӕм хӕлар дын куы уа, дӕ бон куы уа раппӕлын, мӕнӕ мын Бусиккы хуызӕн хӕлар ис, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, дӕ цард дӕр дзӕгъӕлы нӕ цӕуы. Чи финаджы нӕ хъазыдтӕ кӕннод? Хъазыдтӕн дӕр. Ну, массӕйы нӕ бакодтой немӕ. Ӕхгӕд тӕбӕгътӕ раст паддзахы хӕринаг. Табости фынгтӕм мӕ хӕлӕртты хуыздӕртӕ. Уӕ кӕрӕдзимӕ ма хатут. Абон хӕринӕгтӕ уе ппӕтӕн дӕр иухуызон сты, табуафси бадгӕ, бадгӕ, бадгӕ. Ныр та уӕдӕ хуыцӕуттӕм скувӕм. О стыр хуыцӕуттӕ, бӕрзонд хӕрзгӕнджытӕ, уӕздандзинадӕй хайджын скӕнут не хсӕнад. Аминь! Аминь! О стыр хуыцӕуттӕ, уӕхимӕ кувын кӕнут, адӕмӕн лӕвӕрттӕ кӕй кӕнут, уый тыххӕй, фӕлӕ ма дзы уӕхицӕн дӕр иучысыл фӕуадзут, цӕмӕй ма фӕстӕдӕр абон лӕвӕрттӕ кӕнын уа. О стыр Хуыцау, алы адӕймагӕн дӕр дӕтт уыйбӕрц, цӕмӕй йӕ фӕстӕдӕр искӕмӕй ӕфстау исын ма бахъӕуа. О Стыр Хуыцау, сымах куы бахъӕуид адӕмӕй ӕфстау райсын, уӕд уыл уайтагъддӕр сисиккой сӕ къухтӕ. Уадз, уазджытӕ уарзой фынгтӕ, чи сӕ фӕкӕны, уымӕй тынгдӕр. Уадз, 20 нӕлгоймаджы кӕм ӕрӕмбырд вӕййынц, уым 20 тауой ӕнаккӕгтӕ! Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ Аслан у, мӕнӕ уырыссагау плеяда кӕй хонынц. Уымӕн ӕмӕ йӕ фыд Таугазты Гаврил йӕ рӕстӕджы уыдис тынг стыр актер. Акуыста Цӕгат Ирыстоны дӕр театры, Хуссар Ирыстоны, уӕдӕ йӕ чызг Дзерассӕ дӕр ныртӕккӕ кусы Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры. У хуыздӕр актертӕй иуыл нымад. Гыццылӕй йӕм кастӕн кӕсыдӕр спектакльтӕм. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллоны сӕстӕнгасӕй кастӕн уӕд, куыд хъазы, куыд сфӕлгонцтӕ аразы. Фӕлӕ рацыди рӕстӕг, мӕнӕ ӕрӕджы дӕр Дзӕуджыхъӕуы уыдтӕн ӕмӕ йын йӕ кинонывтӕм бакастӕн. Возвращение Уырызмӕга иумӕ кастыстӕм. Ӕмӕ тынг зӕрдӕскъӕфт фӕдӕн, тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд йӕ куыст. Нӕ гӕды ныхасӕй. Фӕлӕ иу хатт уыди иу хабар. Цӕгат Ирыстоны театры ссыдысты махмӕ гастрольты Хуссар Ирыстонмӕ. Ӕмӕ дзы уыдис иу спектакль Мӕ фыдджы хайад иста. Скъуыддзӕгтӕ уыдысты иу спектаклы иу разырды мидӕг цалдӕр скъуыддзагы ӕмӕ иу скъуыддзагы хъазыди мӕ фыд. Ме зыдтон ӕфтауджимӕ нӕ кӕсыдӕр хайы рахизджыни мӕ фыд. Ӕмӕ тынг тыхстӕн. Ме сбадтысты мӕ коллегӕтӕ, ме мбӕлттӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон дӕр ӕм кастысты профессионалон цӕстӕнгасӕй. Ӕмӕ ӕз мӕхимидӕг тыхстӕн зӕгъын, куыд ахъазджын мӕ фыд, куыд ын рауайджын. Ӕмӕ мӕ та мыййаг ӕвзӕр ахъазыди, уӕд та мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, мӕ мӕ гыццылӕй мӕ рагӕй нал федтон сценӕйыл. Ӕз уымӕн мӕ мӕ фыд Дзӕуджыхъӕуы хъазы, уым кусы, уым сӕры. Ӕз та ам нӕхимӕ. Ӕмӕ Куы рахызти сценӕмӕ ӕмӕ куы райдыдта хъазын, уӕд мын афтӕ фенчон и. Афтӕ сулӕфыдтӕн. Уый уыди ахӕм ирд фӕлгонц сарӕзта, афтӕ равӕрдта, ӕмӕ йӕ ныхасы гъӕд дӕр, йӕ хъӕлӕс, йӕ батӕхуды йӕм кодтон. Куыд ӕй зӕгъон, нӕлгоймаг сценӕйыл нӕлгоймагы тӕфагджы куы нӕ сӕуа ӕмӕ зрителы йӕ аивадӕй, йӕ дӕсныйадӕй уыцы тогтӕй йӕ куы нӕ рбалхъива йӕхимӕ, уӕд зрителы зӕрдӕмӕ никуы фӕсӕуджын ахӕм актер. Мӕ, мӕ фыд та ахӕм актер у. Иу рӕстӕджы сценӕйы вӕрдта Аланты ус-паддзах. Ӕмӕ съемкӕты уыдтӕн Астӕуккаг Азийы. Мӕ куы сыздӕхтӕн, ардӕм куы схӕццӕ дӕн, ӕд бусика Тарика кӕм дӕ, хӕстӕ дам мын чи сӕвӕра, уый дам дзы нӕй. Ма зӕгъын дзы чи хъазы рольтӕ, мадам Хъазбег. Хъазавар Хъазбег, мадам Губиев. Губиевимӕ цыфӕнды сӕвӕрӕн дӕр ис, уый иу скъола нӕм ис, уый дзӕбӕх арӕхсы ма зӕгъын, уый ма дӕр скӕндзыстӕм, фӕлӕ зӕгъын ус-паддзах чи у, кӕуыл ӕвӕрыс. Мадам Света, Гусауты. Гыццыл чызг алцыдӕр зоны, зӕгъын, уый сӕвӕрдзӕнӕн, фӕлӕ дам дзы хӕцын дӕр хъӕуы. Кӕимӕ дзы хӕцыс? Мадам Казиккимӕ. Мӕ чи хӕцы йемӕ? Мадам Алихан Тедеты. Тедеты Алихан та цӕргӕ-цӕрӕнбонты ӕхсаргардӕй тӕрсгӕ кодта. Цирхъ, ӕхсаргард, никуы сценӕйы дӕр, бӕстивӕй афтӕмӕ цы рахастан дӕр. Рахъуыды кодтам, Вусик цы кӕны? Мадам, сывӕрӕй. Ӕз дын загътон, мӕ хъуыды ардӕм ӕй вӕргӕ кӕн. Ома хорз. Барайдтам кусын, стӕй зад ахӕм ныхӕстӕ бакодтон, зӕгъын, Алихан. Алиханы, зӕгъын, ма тыхсын Габусик. Куыд режиссер, афтӕ дын ӕз мӕ хъуыды зӕгъдзынӕн. Мӕ та сценӕмӕ рахыз дӕ бон куыд у, афтӕ. Мадам хорз. Зӕгъын, ӕз рацӕудзынӕн. Ме хсаргард рахӕсдзынӕн мемӕ. Мӕ зӕгъдзӕнӕн афтӕ. Паддзах, наверное, мӕнӕ хӕрын сӕргълӕууӕг чи уыди, Аланты ӕфсӕддон, уымӕн зӕгъын, бар мын ратт, мӕ паддзахы маст ӕз райсон. Ма музыка хъуыды кодта мадам. Херда дзыхылхӕс, бамбӕрстон дам. О, вот зӕгъын кӕс. Ма зӕгъын, райсом фембӕлӕм. Нӕ, абон ӕз хӕст нывӕрыс Губиевимӕ. Ма зӕгъын, хорошо, сывӕрдтам хӕст. Света эдам ис. Исты куы февӕрын, уӕд хъуамӕ хъӕрӕй мачи улӕфа. Ӕз кусын, уӕд гыццылдӕр исчи уӕд дӕ къухы хсаргард и. Уӕззау цӕфтӕттӕ гӕнӕн дзы ис, мӕ алчи дӕр афтӕ. Мӕнӕ уырыс куыд фӕзӕгъынц, шаг влево, шаг вправо, уый хуызӕн мӕнмӕ дӕр исты куы вӕрын, уӕд хъуамӕ мачи хъыгдара, ӕрмӕстдӕр дӕ куыст кӕныс. Ӕмӕ Светӕимӕ куы кастам, уӕд-иу Аслан афтӕ, Азыр, Афтӕ дам хӕцӕнгарзӕй ис равдисӕн мӕлӕтмӕ дӕн цӕттӕ, мӕлӕт Бусик. Ис ын музыкӕ алы хӕстӕн дӕр, алы тохӕн дӕр, сценӕйӕн уӕлдайдӕр. Не зӕгъын сывӕрдзыстӕм, скӕндзыстӕм. Скодтам ӕй, стӕй раздисмӕ мӕ тынг фӕндыди. Нӕуи дӕр роль исты куы ахъазай, уӕд фыццаг Бусикы бафӕрс. Хатыр бакӕн, махӕн не мбӕлтты хсӕн, нӕ къорды хсӕн Бусик, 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 афтӕмӕй нын баззадис. Аслан Таугазы фырт, фыццаг уый бафӕрс. Мӕ дын уый цы зӕгъа дӕ ролыл, уый дын ӕй куыд арф бамбӕрста дӕ ролмӕ дын ӕй куыд радзура, уӕлдай ныхас дзы нал ис. Йӕ тӕккӕ астӕумӕ йын бахъавыд, радзур алцыдӕр. Куыд режиссер дӕр афтӕ диссаг у. Хъуыдыгонд зӕд ӕвӕрдтам, ӕмӕ дзы кӕй хъазыдтӕн, Гатаг уый у, йӕ трагедийы дӕр роль чи у, йӕ хъӕбулӕн амардтой, иннӕ цъӕхбындаг хъӕбулӕн судзынмӕ хъавынц. Ахӕм, ну, тынг уӕззау уыди. Бусик та хъазыдис Атохы. Ӕрӕздӕггӕ дӕр отрицатель ничи уыдис, мӕнӕ контрроль вот такая. Ӕмӕ йын ахӕм ахӕм куыст кодта ӕмӕ йын куы ӕрбацыдис спектакль фӕстӕ, мӕ зӕрдӕмӕ нал цыдис. Ӕмӕ цӕгдӕр цыма ме знаг бады мӕ разы, уый хуызӕн уыд йӕ ныхас дӕр, йӕ алы ныхас дӕр, йӕ алы фезмӕлд дӕр. Хуыцауӕй лӕвӕрд, ӕвӕццӕгӕн, режиссер дӕр мӕ мын хъыг у, йӕ курдиат кӕй не вдисы. Ма уый цы музыкӕ ссардта уыцы спектакльтӕм, ма уымӕн цы хъуыды уыди спектакль равдиса, афтӕ мӕ бандзыг кодта йӕ ныхӕстӕй. Мӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн алы бонӕй бонӕй-бонмӕ мӕнӕ се райдадзыстӕм фарн, ну диссаджы куы уыцы спектаклимӕ фестивальтӕм кӕдӕм нӕ цӕуӕн, ахӕм дзы нӕй. Фӕлӕ нӕй, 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 нӕй радтой бар. Хъыгагӕн, Эрей куы зонис, нӕ зонгӕ дӕр куыннӕ кӕныс, куыд дӕ уарзӕм, мах афтӕ кӕрӕдзийӕн дзурӕм, ӕз дӕ уарзын, ды ме рдхордтӕ, нӕ, ӕндӕр у. Фӕлӕ дзы ӕз хынджылӕг фӕкӕнын афтӕ, хъазгӕ зӕн, хӕр бусик, хӕр зӕн, дӕуӕй цӕй ӕфсымӕри. Мазгӕ нӕ кӕныс, кӕсаг ӕхсынмӕ нӕ цӕуыс, хылкъахӕнтӕ нӕ кӕныс, хъӕлӕма нӕ кӕныс, цавӕр дӕ зӕн, сценӕтӕ дын ницы ис. Сызгъӕрин лӕг, дзӕбӕх лӕппу. Мӕнӕ ирон лӕг цы фӕхуыйны, ӕви у? Гъер куыд адӕймаг фӕлмӕн. Йӕ бакастмӕ гӕсгӕ, кӕд йӕ бакаст кӕмдӕр тызмӕггомау, уӕддӕр тынг фӕлмӕн адӕймаг у, ӕргом ныхас, сыгъдӕг зӕрдӕ. Нӕй йӕм мӕнӕ уыцы гӕдымитӕ, хин, хиндзинӕдтӕ, цыдӕртӕ, цы дын зӕгъинаг уа, уый дын ӕргомӕй зӕгъдзӕнис. Йосы куыстытӕ, Ион гыццыл мӕнӕ еуцыздӕм куы фӕкӕнис мӕ йацыздӕм гыццыл куы бацархайис, зӕгъгӕ. Стӕй йӕм цафон фӕнды дӕр бадзур ӕмӕ йын зӕгъ, Аслан, хъӕумӕ де ххуыс. Хъуыды дӕр ыл нӕ акӕндзӕн, зӕгъдзӕнис, кӕдӕм бацӕуон, цӕмӕй дӕм фӕкӕсон, зӕгъгӕ, ахӕмтӕ ӕмӕ дын дӕ зӕрдӕйы тыхст афтӕ райсдзӕн йӕхимӕ хӕстӕг, цыма раст йӕхиуыл тыхсы ӕмӕ йӕхи кой кӕны. афтӕ. Мӕн хъуыды у уый, цыфӕнды стыр курдиатӕн дӕр йӕ бон никуы бауыдзӕн йӕхи индивидуалон миниуджытӕ ролы хъазгӕйӕ бынтон ферох кӕнын. Артист Таугазты Аслан бӕрц зоны алцӕмӕн дӕр. Йӕ алы хъуыды, ныхас ӕмӕ ми кӕм хъӕуы, уым ӕвӕрд. Нӕй йын фӕхицӕн уацмысы ӕгас буары кондӕй. Бусик, куыд дӕм кӕсыс, цӕмӕй дӕ нӕ бафарстон? Зонын ӕй, фӕлӕ дын ӕй нӕ зӕгъдзынӕн. Зӕгъай мӕ дын уӕд зӕгъдзынӕн ой нӕ. Еныр ды дӕ фыды равзӕрст фӕндагыл ды дӕр ӕрлӕууыдтӕ. Дӕуӕн дӕ кӕстӕртӕй Базыдта ӕз дӕр еунӕг. Зӕгъынмӕ хъавдтӕн. Бинонты хӕйрӕн. Дӕ кӕстӕр дӕу бафӕзмыдта. Мӕ чызг ныллӕууыди, уырдӕм цӕуынмӕ цы загътаин? Нӕма категорически загътон. Ацӕудзӕн ӕмӕ мӕнӕн чызг нал. Принципиально дӕр афтӕ. Стӕй иу заман ахъуыды кодтон. Мӕ мад мӕм дзуры, ауадз уыцы чызджы, хӕргӕ нал кӕны, иу нал кӕны. Емӕ зын сфӕндыр кӕнӕд. Мӕхиуыл ахъуыды кодтон. Ӕз куы никӕмӕ байхъуыстон, уӕд мӕм уый цӕмӕ хъуамӕ байхъуса. Мӕ йын уӕд йӕ цинӕн дӕр кӕрон нал уыди ацыдис. Ӕз цы фӕдӕн, уый дӕр йӕм фӕци. Щепкина фӕци. Щепкина. Ма мӕ цы зӕгъын фӕнды? Куыд адӕймаг, афтӕ Асланӕн ӕмбал нӕй. Дӕ фӕсауӕн дын ницы зӕгъдзӕн, у тынг ӕргомдзырд. Кӕм рӕдиайы, уым дын зӕгъдзӕн, мӕнӕ ацы хабар, ацы хабар дын мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, ӕмӕ йӕ сраст кӕн. Цымӕ адӕймаджы сконд афтӕ цӕмӕн у, ӕмӕ йӕ къухы цы уа, уый йӕ цӕсты фаг нӕ ахады? Курдиатджын лӕппу царды кӕд ӕндӕр фӕндаг равзӕрстаид, уӕддӕр йӕ зӕрдӕйы арф рӕсугъд бынат уыдис ирон аивадӕн. Аслан хауы хистӕр фӕлтӕрмӕ, театры ӕртӕккӕ цы хистӕр фӕлтӕр и, уыдонмӕ. Уыцы фӕлтӕрмӕ, кӕцытӕ театрӕн скодтой академион ном. Уыцы фӕлтӕрмӕ, кӕцытӕй хъуамӕ ныртӕккӕйы ӕрыгон фӕсивӕд сӕхицӕн хӕссой дӕнцӕг. Ӕрбацыдтӕн театрмӕ ӕмӕ дзы ӕвӕрдтой Гуджсаты Исахъы пьесӕ «Сидзӕрты мӕсыг», зӕгъгӕ. Ӕвӕрдта йӕ Гӕлӕуты Анатоли. Хъазыдтӕн дзы сӕйраг роль ӕмӕ уӕд иу рӕстӕджы сценӕмӕ рахызти хӕрзконд нӕлгоймаг, къӕбӕлдзыг, мыдхуыз, дзыккутӕ цъӕхдзаст. Мӕ мӕхинымӕр хъуыды кӕнын, йӕхи ацы уырыссаджы та ирон театры цы хъуыддаг и, зӕгъгӕ. Уалынмӕ раци рабӕрӕг ӕмӕ дын уый та Таугазты Аслан Гаврилы фырт. Ӕз та уӕд цудтӕн, нырма фыццаг къахдзӕфтӕ кодтон. Ӕмӕ сценӕмӕ куы рацыдис, уӕд йе сныхас, мӕ мӕм афтӕ касти, мӕнӕ цыма кънйазы фырт ӕртахтис, зӕгъгӕ, сценӕмӕ. Ӕмӕ нӕ уый дӕр ис Хуыцауӕй лӕвӕрд курдиат, кӕм хъазыди уӕздӕтты, кӕм хъазыди кънйӕзты. Кинонывтыл нал дзурын, уыдон не ппӕт дӕр зонӕм, сӕ иуӕй иннӕ хуыздӕр. Фӕлӕ мӕнӕ сценӕйыл кӕй сарӕзта, уыцы сурӕттӕ уыдысты тынг цымыдис. Бекъойты Розӕ ӕвӕрдта Цолайы чындзӕхсӕв ӕмӕ уым хъазыдис Хъарсиаты Хъырыби. Йӕ алы рольмӕ дӕр афтӕ лӕмбынӕг каст, цалынмӕ-иу нӕ базыдта йӕ ӕппӕт хабӕрттӕ, куыд у, цы у, Бекъойты Розӕимӕ бацыдис, быцӕуы бацыди, афтӕ гӕнӕн нӕй, нӕлгоймаг хъуамӕ афтӕ ма дзура, уый цавӕр нӕлгоймаг у, зӕгъгӕ. Йемӕ-иу Розӕ дӕр ӕстыхсти сӕ дыууӕ дӕр. Уалынмӕ-иу сценӕмӕ рацыд, мӕ йын загътон, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ айсайгӕ кӕны, цӕрӕнбонты йӕ ацы роль чи фӕхъазыди. Ахӕм каст кӕны, зӕгъгӕ. Мӕ ахӕм зӕрдӕмӕдзӕугӕ рауад. Мӕ-иу мӕхӕдӕг мӕ ныхӕстӕ-иу айрох кодтон, мӕ-иу ӕм кӕсынтыл фӕдӕн. Мӕнӕ диссаг, зӕгъгӕ. Хер бузиккӕй мӕ бон уам райсоммӕ дӕр дзурын ӕмӕ уыцы сурӕттӕ, уыцы фембӕлд дӕр хъуыды кӕнын. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, рӕстӕг дӕр нӕ амоны. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ Бузиччы хуызӕн актертӕ театр фылдӕр куы уаид, уӕд хуыздӕр уаид. Уымӕн ӕмӕ цы кӕны, цы сурӕт кӕны, уый кӕны зӕрдӕбынӕй. Куыд режиссер у, тынг диссаджы режиссер. Йемӕ куыстон ӕз сӕйраг роль хъазыдтӕн Алан Туш паддзах. Ӕмӕ иу хъӕр дӕр дзы нӕ фехъуыстон. Афтӕ, афтӕ нӕ амыдта, куыд хъазын, куыд ӕй фӕнды, цӕмӕй ахъазӕм, уый. Стӕй дзы цы музыкӕ, цы зӕрдӕ кӕмӕй ссардта, уыцы музыкӕ, стӕй фӕкодтон, уый нал ссардтон. Тынг диссаджы музыкӕ. Сӕйраг рольтӕ дзы хъазыдыстӕм Галауты Анатоли, Гусалты Светӕ ӕмӕ ӕз. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй Бусик бирӕ сты дзӕбӕх уа фыццаджыдӕр ӕнӕниздзинад, стӕй цӕрдхӕрдтӕ ис йӕ алфамблай. Уыдонимӕ ма бирӕ сты, куыд фӕцӕра, йӕ Хуыцау зӕгъӕд. Пусик, дӕхӕдӕг ӕй зоныс, мӕнӕ мӕ зӕрды цы ис, уый. Асланӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕд фыццаг ӕнӕниздзинад. Йӕхи фылдӕр бауарзӕд, йӕ нӕниздзинадмӕ ркӕсӕд, йӕ зӕрдӕмӕ ӕрхъусӕд, йӕ куысты ма йын ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр цы уа, уый мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Циныл тынг кӕнын нӕ фембӕлдыл абон, кӕй мын бантысти дӕу сразы кӕнын. Бузныг дын мӕ зӕрдӕ ис. Бузныг, бузныг сымахӕн. Абон цалдӕр фарстайӕн дзуапп кӕй радтай, уымӕн стыр бузныг дын зӕгъын. Зоя, раст зӕгъгӕйӕ, ды куы нӕ уыдаис, уӕд не рбацыдаин. Зонын ӕй. Цӕгӕй дын зӕгъынц. Зонын ӕй. Бузныг, Бусик. Хорз сты хӕрзиуджытӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ адӕмы уарзондзинад, уымӕн дзы ӕмбал нӕй. Цӕмӕй уыцы фарнӕй фӕхайджын уай, уый тыххӕй ӕрвылбон рӕсугъд цард ӕмӕ стыр фыдӕбон хъӕуы. Иу дзырдӕй ӕрдз цӕстуарзонӕй кӕй сфӕлдыста ӕмӕ уды рӕсугъддзинад кӕмӕн балӕвар кодта, Ахӕм адӕймаг у Таугазты Гаврилы фырт Аслан.